Oh. Kal ho, aro etu prawn la pickle na moi banaise de. Apni khan kiman jun para moi la video sai ase, sob ke channel te welcome kuri ase de. Aro aji moi farm te jai ase, moi khan la orange farm te. To tate jai kena kam olop kuribo ena koi kena. Aji to first time in my life kal ho banai kena mukbang kuri ase de. Moi jai kena kam kuribo ena koi kena piche te kal ho to banai kena khabo aro apni khan ke dikhai dibo de. Etu ase ami khan laga orange farm to. Moi etu khan ani kena ase, moi la plate bi ani kena ase, cup aro ingredients khan yate thaki kena ase. Etu Coca Cola ase de, MC nohoi de. Aro etu kutta to ki kure? Aya, khotom pani, pani nathakile khotom. Ase, ase. Oh. Etu la he. Eman rangkhang ase etu. Etia toh etu la part bachi kena ase de. Etu khan toh pura sapha kuri ase moi. Aro siki tate ase na, moi yate kam kura time te pathor ki ki giri na, etu tai dikhi kena etu khan ke khetai thake toh, sai thakibi de etia. Khetai dibo. Jo, jo, jo. Siki. Jo, jo. Khotom hoise de. Kam. Pani olop khabo. Jai kena kal ho banabo. First time banabole ase, YouTube te para thik para sai kena ase. YouTube te sai kena, jai kena banabole ase. Sala. Shiki. Shiki. Rolo. Ba. Chalo. Ro, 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 ro. Kal ho tu etia banabole ase de. Tu moi yate beef na, beef etu mangso ekta chutu chutu kati kena thali kena ase. Green chilli charta dise, chutu chutu. Tomato etu di kena ase de. Aro nimok khan thalibo etia toh. Etu etia pakai thakibo, boil kura piche te pata khan ki khan thalibo de. Shaggy. Ro, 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 ro. Front bi etu ase aro akhon etu tu ase de, etu thalibo kuntu. Apni la pokor kon nai? Siki laga pokor kon nai? Rice to thali ase de moi. Chalo, etu last ase de, pata etu thali kena, olop pakai kena ulai dibo. Wah. A1 hobole ase de, etu toh. Chalo guys, etu ase de. Kalho, aro etu prawn la pickle na moi banaise de. Etu khabo de. Chalo, khai lobo de. Pani khabo first. Moi la life te first time ena kalho banai na khaise de. Mukbang bi aji first time. Taste kuri sabo de. Oh my God. Pare de ami bi. A1. Akhuni toh bishi bhal ase. Wah. Woo! Chiria la awaz khan hunibi na, background la. Kalho toh Angami manu khan bi bishi khai na ki, if I'm not mistake. Na, moi hunia toh Angami khan toh kalho bishi khai na huni thaki ja. Etu bishi bhal ase. Last time fry kurina rakhise, olop norom hua karne aji aro marcha nimok olop dhali kena fry kurise, ekdom A1 crispy. Etia toh enaka banai kena khabo na ki. Makhri. Get out. Pani ase de. Gorom ase na, to bishi bishi khabo napare to. Nohole vak vak khabole thaka. A lia. Enang chang ma je. Tang da. Bishi disturb de o. Moi ena khobor hunise. Kalho toh mosto hue, takat pai enaka koise. Enaka hunise, etu karne moi try kuri sabo de. Hosa bi mosto hobo na nai. Ami etu bana hisab te toh kalho la restaurant khulile bi moi loss nakhabo naki. Bishi tasty ase. Very nice. Khotom kuribo paribo na nai najane, hoile bi para tak toh khabo de. Pickle aro kalho toh couple nishina ase. Bishi mila. Chiriya bishi ase. Etu para block kuri ase. Yate panja toh pet te. Etu ke. Etia toh free para khabo. Oh. Ah, terika. Eman gorom. A1. Thank you, Zaren, for your sweet hand. You cook very well. Video tu yate para end kuri dibo. Kiman jun para sai dise, sob ke bishi thanks. Notun sai sai koile subscribe kuri dibi morom para. See you in the next video. Bye bye.